Wel, bore da a chroeso chi gyd yma. Mae'n dda cael cyfarfod efo'n gilydd eto. Mae rhagor ar y ffordd. Croeso arbennig i Bryn a Nia. Da ni ddiolchgar iawn i chi am ddod yma. Ac yn edrych ymlaen at y weinidogaeth y bore yma. Gai weddio i ddechrau. Arglwydd Duw, da ni'n ddiolchgar iawn yn ddiolchgar tu hwnt i ti am fore newydd fel heddiw. Yn ddiolchgar am gael mwynhau yr haul, yn ddiolchgar am gael mwynhau yr haf mewn gwirionedd yn gwlad. Ond yn ddiolchgar heddiw o ddewn tad eto am bod ni'n cael troi at ti. Bod ni'n cael troi at yr un sydd uwchlaw pob dim, yn dduw bendigedig, yn arglwydd yr arglwyddi, yn greawdwr, ond hefyd yn waredwr trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod ger dy fron y bore yma, da ni'n gofyn ysgweli di fod yn dda am gymorth dy ysbryd glân i bob un ohono ni. A ni'n gweddio dad y bydd, wrth i ni gael yn harwain y bydd ysbryd yn gorffwys ar Bryn ac ar Nia, ond hefyd o ddewn tad y bydd ysbryd yn gorffwys arno ni wrth i ni wrando fel y bydd ni'n rhoi i ni glistiau i glywed yr un sy'n gynno ti i'w ddeud wrtho ni. Cofio rhai sydd yn dal ar ei ffordd yma, cofio ddewn tad yn arbennig, am y rhai sy'n methu bod yma. Ni'n gweddio ddewn tad os rhai sy'n gwylio ar y we hefyd, gan ddymuno bod dy fendith yn cyrraedd atyn nhw, a bod nhw'n profi dy ddaioni mewn gwirionedd. Clyw yn gweddi, derbyn yn diolch, a maddau ni'n holl feie trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. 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 O cyn i mi drosglwyddo i Bryn, hefyd mae yna un penblwydd os nesaf yma, diolch yma ar y funud, ond mae Dewi'n cael penblwydd a dwi wedi dewis adnod i Dewi hefyd. Adnod fydd o'n cael edrych arno fo efo'i rieni o Salm 121 ar 5 adnod. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Weithiau da ni'n gallu teimlo'n unig, weithiau da ni'n mynd i ryw sefyllfa, da ni'n mynd siŵr ohono fo. Ond mae Duw mor agos am cysgod i ni, di'n cysgod byth yn gadael ni na di, a mae Duw mor agos am cysgod i ni. Ac felly, be gaiff Dewi yr adnod yma, os ti'n gwylio ar y we neu wedyn, felly. Iawn, Bryn, croeso. Ardderchog. Diolch yn iawn, Dafydd, am y croeso ac am y cyfle a gael bod yma fo'n gilydd eto. Wan, o ran plant, pryd mae Nia'n siarad efo'r plant? Di'r plant yn aros trwy'r gwasanaeth? Ardderchog. Wel, thema yn hwydfa ni efo'n gilydd bore yma ydy, yn syml iawn, defosiwn, amser efo Duw. Di Gwener ddwytha, dwi'n i'n yna chi nath wylio cychwyn y gema Olympaidd yn Tokyo. Mae jyst y seremoni yna ni hun yn anhygoel ydy. Ond yn arbennig dwi'n meddwl am ymroddiad yr athletwyr. Chi'n meddwl am y ferch, oedd hi'n siarad, oedd hi wedi cael ei phrofi yn bositif efo'r Covid, oedd hi'n sâl, ond oedd hi'n cael cystadlu a'r holl baratoi 5 mlynedd mewn gwirionedd rwan o baratoi oherwydd bod y gemau i fod flwyddyn dwytha, ond yr ymroddiad anhygoel. Ac pan mae Paul yn sgwennu i llythyr cyntaf at Timotheus, mae o'n sgwennu at Timotheus i le o'r enw Ephesus. Timotheus yn Ephesus pan mae'n cael y llythyr. Ac oedd Ephesus yn un o ganolfanna chwaraeon mawr yr hen fyd Groegaidd. Ac yn y 4 benod o'r llythyr cyntaf, mae Paul yn siarad fel hyn efo Timotheus, mae'n dweud, fel un mai. Mae marw'r corff yn beth da, ynddo? Marw'r corff yn beth da, ond fydda fo, mae yna rhywbeth gwell o'r, a mae o'n defnyddio'r gair yma. Mewn Groeg, os o Paul yn sgwennu de, Eusebia ydy'r gair mae'n defnyddio. Ac diwioldeb i ni,
bod yn ddefosiynol, defosiwn, Ffrwd. Ond dwi'n yn gwybod faint o'na chi sydd yn... Nogia, da chi'n bêl-droedwyr? Siwr. So bêl-droedwyr yma? Aran, ti'n bêl-droediwr? Ti'n mwynhau pêl-droed? Wel, pan o'n i'n hogyn bach, o'na bêl-droediwr yn byw yn Portugal. Ac oedd o'n chwarae i Benfica. Sa rhywun yn cofio ei enw fo? Chi'n cofio? Eusebio. Wel, pan o tad a mam... Ti'n yn gofio fo, Steffan? Pan o tad a mam Eusebio, pan o'n nhw'n disgwyl o gael ei eni, a chi'n meddwl amdani nhw, reit, be nhw'n ni roed yn enw i'r bachgen yma? A maen nhw'n roed yr enw Eusebio. Mae'r gair wrth gwrs yn dŵad o'r gair Ffrwd. Sef, bod yn ofalus yn yn bywyd, yn bod ni roi lle a pharch i Dduw. Bod yn ddiwiol, bod yn ddefosiynol. Fanna fyddwn ni. Ac Nia, wyt ti am gael gair efo'r plant rwan? Ne, na, na i ddarllen. Gan i gael clywed y gair gyntaf. Ac yma, pan mae Paul yn sgwennu y geiriau yma, at y Cristion ifanc, Timotheus. Ac llythyr cyntaf, bedwaredd benod yma. Dwi am ddechrau darllen yn adnod 6. Dwi am darllen o'r Beibl Cymraeg Newydd. Os dygid i'r pethau hyn i sylw'r gynulleidfa, byddi'n was da i Grist Iesu. Yn dyfeithrin dy hun a geiriau'r ffydd, a'r athrawiaeth a yr oes wedi ei dilyn. Paid â gwrando ar chwedlau bydol hen wrachod, ond ymarfer dy hun i fod yn ddiwiol. Wrth gwrs y mae ymarfer corff beth gwerth, ond i ymarfer diwioldeb y mae pob gwerth, gan fod ynddo addewid o fywyd yn y byd hwn a'r byd a ddaw. Dyna air yw gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. I'r diben hwn yr ydym yn llafurio ac yn ymdrechu, oherwydd rhoesom ein gobaith yn y Duw byw, sy'n waredwr i bawb, ond i'r credinwyr yn fwy na neb. Gorchymyn y pethau hyn i'ch bobl, a disgwy iddynt. Paid â gadael i neb dy ddiystyru am dy fod yn ifanc. Yn hytrach, bydd di'n batrwm i'r credinwyr mewn gair a gweithred, mewn cariad a ffydd a ffyrdeb. Hyd nes i mi ddod, rhaid i ti ymroi i'r darlleniadau a'r pregethu a'r hyfforddi. Paid ag esgiluso'r ddawn sydd ynot, ac aroddwyd i ti trwy eiriau proffwydol ac arddodiad dwylo'r heniriaid. Gofala am y pethau hyn, ymdafla iddynt, a bydd dy gynnydd yn amlwg i bawb. Cadw lygad arna ti dy hun, ac ar yr hyfforddiant a roddi, a dal ati yn y pethau hyn. Os gwneud i felly, yna fe fyddi yn dachub dy hun a'r rhai sy'n gwrando arnat. Wrth gwrs y mae ymarfer corff beth gwerth, ond i ymarfer diwioldeb y mae pob gwerth, gan fod ynddo addewid o fywyd yn y byd hwn a'r byd a ddaw. Ffrwd, byw yn ddefosiynol i Dduw, bod yn ddiwiol. Diolch yn air poblogau rwysyn ydy. Bron iawn, mae'n amsoddau'r fysa rhywun yn ddefnyddio braidd i siarad yn wael am rhywun. Be sy'n licio bora yma, os byswn ni'n medru adfer yr ansoddair yma. Byswn ni'n medru canmol, tu draw i bob canmol y gair Ffrwd yma. Nia, ti isio... O, gyn si feicrofon. Wyt ti'n dod i fama? Ta?
Bore da. Chi'n iawn? Dach? Chi'n edrych y dda iawn. Ni'n dweud, edrych y well bus. Na. Ni'n gweld chi well dros yn sbectol na drwy'n sbectol. Sbectol wirion. Wel, Bontos, gwswch chi babl gampa ar ysgol rhan yma? Choswch ddim. Ddim yn y cefn. Gwswch chi rhywlas. Gwswch chi'n Llangyfni? Do? Pa gampa da chi'n mwynhau mewn am mabl gampa? Pan da chi'n cael nhw? Gwch chi'n y blaen dweud beth ydych chi? Chi'n bach mwy. Gwswch chi bobl gampa? Bo flwyddyn da iawn ydy. Pa gampa da chi'n licio pan da chi'n cael gwneud mabl gampa? Elain, ti eisiau dweud? Rhedeg. O, dwi falch bod chdi wedi dweud hynna. Dwi falch ofnadwy bod chdi wedi dweud hynna. So rhywun arall yn licio'r rhedeg yma? Ras pryd cop? O, mae hwn yn swnio fatha ras diddorol. Be ti'n gorau neud mewn ras pryd cop? Symud fatha pryd cop. Waw. Pawb yn gorau rasio neu byn i gilydd y rasio fatha pryd cop. Ie? A be amdano chdi? Neidio o ti'n licio gwneud? Neidio yn uchel neu neidio yn bell? Neidio yn uchel ag yn bell. Da, ar y byrchog. Wel, dydwch chi fita, da chi'n gwybod pa babl gampa enwog sy'n digwydd yn Japan ar hyn? Ia, mae'r gema Olympaidd yn digwydd. A mae'r rhyfedd i ni dydy, achos oedden nhw fod flwyddyn dwythad oedden. Ond nhw'n digwydd bob 4 blynedd ydy, bob blwyddyn naid. Wel, mae'n blwyddyn naid a tamad dydy. Blwyddyn yma efo'r mabel gampa. Sgynnoch chi, dwi'n gwybod, mae gen rhai ysgolion gweld da. Mae gen nhw fatha cynllun lle maen nhw'n gwneud cynllun dal i fynd. Lle da chi'n rhedeg amser chwarae o gwmpas y buarth yr ysgol. Sgynnoch chi rhywbeth felly yn ysgol chi? Oes? Oes Aran? Ia, lle da chi'n... A da chi'n cofnodi pa mae'r bell da chi'n mynd? Oes? Oes, fan ar ei ysgol. O, oes gynnoch chi'n mynd? Oes? Da. Wel, mae yna lot o rasis rhedeg yn y gema Olympaidd, oes? Mae rei yn rei byr, a mae yna rei yn rei hir iawn. So rhywun yn cofio beth i'r enw ar y ras hir na? I'r bobl hyn yn ymplith ni. Mae yna bar bach blasus sydd o cnau mwnci yn y fodoedd. A maen nhw wedi newid i enw fo byn hyn i wbeth gwirion arall. Marathon, ia. Marathon. Y ras hir na. O, dwi'n gwybod lle bod yna rhywun fan hyn. Di'r rhedeg marathon, so rhywun di'r rhedeg marathon yma. Yes, i mito. Reit. Wan ta, be dwi eisiau chi wneud os fedrwch chi feddwl am rhywun yn rhedeg ras bell, ras rhedeg bell, fatha'r marathon yma. A maen nhw'n gwybod o'n bod yna wobr arbennig iddyn nhw yn disgwyl amdanyn nhw ar ddiwedd y ras os dyn nhw'n croesi'r llinell. A ta, maen nhw'n cychwyn y dda, ond ar ôl dipyn o amser, da chi'n meddwl pan da chi'n rhedeg am dipyn, a mynd yn anoddach dydy. Chi'n meddwl? Di. Pan da chi'n rhedeg ras, a chi eisiau rhedeg o fan hyn i Fyncw, sa chi wedi rhedeg mewn 2 jeifas, a drosodd bysa. Ond, efo ras yn mynd yn bell, dipyn o waith mynd. Maen nhw'n cychwyn y dda, ond ar ôl dipyn bach o amser, mae'n mynd yn anoddach. Coesa'n dechrau blino, mae'n mynd yn anoddach gael gwynt, maen nhw'n chwsu chwartia, a falla, bod rhan o'r marathon bod nhw'n gwybod rhedeg yn allt. A falla ar y ffordd lle bod nhw'n baglu, neu lle bod nhw jyst yn teimlo fatha roi i gorau iddi, achos bod y ras ma mor ofnadwy. Wan ta, da chi'n wedi cael mabel gampa flwyddyn yma, ond da chi'n meddwl pan oeddech chi'n cael mabel gampa? Ac ydych chi wrthi wneud eich ras, ella bod chi'n wneud eich ras pre-cop, neu falle bod chi'n wneud eich naid uchel, neu'ch naid hir. Ydy o'n help os oes na
rhywun fath o'ch rhieni chi neu'ch ffrindiau chi ar yr ochr yn cymeradwyo ac yn dweud, go on, di hynna'n help? Da chi licio pan mae rhywun yna'n helpu chi gweiddi ac dweud, galwch enw chi, go on, Ania. Yna, di o'n braf? O, ti'n mynd licio? O, diar. Well, gyn ti'n neud o a neb yn sbio. Wel, dwi eisiau chi feddwl am y ras meto wan, de. A mae'r bobl ma'n dal i fynd wan. Lle bod nhw'n dal i fynd i fyny'r all na. Ond mae yna bobl yn sefyll ar ochr y ffordd. A maen nhw yn gweiddi enw nhw, a maen nhw'n annog nhw, maen nhw'n curo'i dwylo wrth i'r rhedwyr fynd ymlaen. A maen nhw'n dweud pethau fatha, paid a roi fyny, dal i fynd, da ni fo chdi'r holl ffordd. Ac o'r diwedd, mae'r bobl yn y ras yn dŵad a maen nhw'n gweld y llinell derfyn a mae'r rhaff na ar draws maen nhw'n disgwyl amdanyn nhw, maen nhw'n gweld ti'n dod yn nes. Ac o'r diwedd, maen nhw'n croesi y llinell. A mae pawb yn gweiddi be da chi fel maen nhw'n gweiddi. Ia, da ni'n cael gweiddi. Nw'n ni ddeud o ddistaw. Hwre! Gwan! So maen nhw'n croesi y llinell a mae pawb yn gweiddi hwre. Wan, yn y Bibl mae Bryndi sôn yn ei bore yma am ddyn o'r enw Paul yn sgwennu llythyr at ffrind ifanc iddo fo o'r enw Timotheus. Ac yn un o'r mae gen fo fwy nag un llythyr i Timotheus, ac yn yr ail un, mae o'n deud fel hyn, dwi wedi rhedag y ras i'r pen a dwi wedi aros yn ffyddlon. Bellach mae'r wobr wedi ei chadw, sef coron y bywyd cyfiawn. Ond doedd Paul ddim yn deud i fod o wedi bod yn rhedag ras go iawn, ond doedd o'n defnyddio llun i ddisgrifio bod yn Gristion yn dilyn Iesu. Ac o Paul yn deud i fod o wedi dal ati a heb roi fyny yn dilyn Iesu, bod o wedi bod yn ffyddlon yn Iesu. Wan, mae hanes Paul yn y Bibl, siŵr bod chi wedi darllen rhai o'r hanesio yma adra neu di sôn amdanyn nhw yn yr ysgol Sul. Hanesion am Paul, waw, oedd o wedi gorfod gwneud pethau anodd ofnadwy a pethau anodd wedi digwydd iddo fo. Ond oedd o'n dal i fynd, yn dal ati. Oedd o'n dal i fynd y dal ati achos i fod caru Iesu gymaint ac eisiau gymaint o bobl ffosib. Bywad mor wych ydy Iesu. A pan o pethau'n anodd i Paul, oedd Iesu yna wrth i ochr o yn deud, paid a roi fyny, dal i fynd, dwi hefo chdi'r holl ffordd. A mae geiriau Paul yn y Bibl, fel wedodd wrth Timotheus, yn siarad hefo bob un ohono ni bore yma. Mae o'n deud bod eisiau ni redag y ras i'r pen, aros yn ffyddlon i Iesu. A mae Iesu, yn ochr ni, yr un fath yn union, yn deud, paid a roi fyny, dal i fynd, dwi efo chdi'r holl ffordd. Yn y gêm Olympaidd, pwy sy'n cael gwobra? A pa rei? Bobl sy'n cyrraedd yr diwedd pryd. Cynta? Rwy'n arall? A'r ail? A pwy arall? Y trydydd. Nhw gyd yn cael gwobra. Yn cofio beth di'r gwobra? Maen nhw'n gael o wobr. Be mae'r cynta'n gael? Medal paliw. Ia, debyg mae mabel gamp ar ysgol, maen nhw'n goch, dydy. Paliw di hon. Dechrau fo A. Aur. A mae'r ail yn cael un, dechrau fo A eto. Arian. A mae'r trydydd yn cael un lliw. Dechrau fo E. Efydd. Aur, arian, efydd. Ond y tri cynta. Ond da chi'n gwybod beth sy'n gret, de?
Yn y ras, da ni'n rhedeg fel Cristnogion, de. Da ni hefo Iesu Grist, dilyn Iesu Grist. Mae pawb yn cael gwobr ar ddiwedd y ras. Am fod Iesu wedi ennill y ras droso ni, mwyn i ni gyd gael bod hefo Iesu a Duw yn y nefoedd yn dathlu am byth. Diolch de. Da. Diolch i chi am rando. Ac i fynd ymlaen efo'r newyddion da, mae ni wedi rannu fo ni de. Nawn ni ganu Dyma Feibil Annwyl Iesu. Ac dyma Feibil Annwyl Iesu, dyma rodd dy hilaw Duw. Dengis hwn y ffordd i farw, dengis hwn y ffordd i fyw. Diolch, Steff. O'na ffrindiau yn gofyn i mi di llun dwytha lle. Sut mae y cyfnod yr misoedd dwytha yma, cyfnod y pandemig, wedi ffeithio arna chdi? Ac o'n i'n meddwl am funud bach lle. Ac y bore hwnnw o'n i wedi bod yn darllen o'r llythyr at yr Effesiaid, lle Paul yn sgwennu at y bobl mewn gwirionedd o Timotheus yn byw yn eu plith nhw. Ac fel o'n i'n darllen y geiriau, ac yn darllen fel mae Paul yn sôn bod gyn pawb rôl gwahanol a gwaith arbennig yn yr eglwys. Ac fel oedd ni yn deud lle, nid mater o ennill a cholli ydy'n gwaith yn yr eglwys, ond mae bob dim yn ennill. Mae bob dim yn gwella hyd yn oed wrth i ni heneiddio. Hynny yw, da ni'n mynd yn well ynglyn â'r gwaith hyd yn oed wrth heneiddio. Mae hwnna'n siŵr o fod yn newid da. So, fedrai'm rhedeg 100 metr rwan, fel o'n i'n neud yn ysgol Bryn pan o'n i'n ysgol yr hogia yma. Yn gret gweld y Cris ma ymlaen, ysgol Bryn yr ysgol ora yn y byd i gyd. Dwi'n yn blino canmol clodydd ysgol Bryn Ac yn ysgol Bryn o'n i'n medru rhedeg o'na. Dwi'n mynd i ddechrau, so fatha bod fi'n brolio fan, swn i'n dweud pa mor gyflym. A sa gwydion wedyn yn teimlo'n gen i genus, na'n gwneud gwydion. Ond, chymod, fedrai'm gwneud be o'n i'n arfer wneud.
Rwan ta, ond yn ysbrydol, lle mae'r gair yma mae Paul yn siarad wrth Timotheus ac yn deud y gair diwioldeb, mae hwnnw'n medru cynyddu a mae hwnnw'n medru gwella. A mae hwnna'n siŵr dydy, y newyddion da. Ac i ddod yn ôl at y cwestiwn o'r cyfnod pandemig, mae'n deud, wel, bod fi wedi bod yn darllen y llythyr at yr Effesiaid. A dwi'n meddwl mod i wedi dysgu, bod rhaid i mi afal yn llac iawn bellach yn bob dim arall. Ond gafal yn dyn iawn yn Iesu Grist. A dyna mae'r pandemig di ddysgu mi. Gafal yn dyn yn Iesu Grist, ond bod yn barod i afal yn llac yn bob dim arall. Pa mae Paul yn deud wrth Timotheus yn adnod 8, wrth gwrs y mae ymarfer corff beth gwerth, ond i ymarfer diwioldeb bob gwerth. Dwi wedi rhoi lot fawr o sylw i wahanol ffyrdd o ymarfer corff ar hyd y mywyd. Gormod weithiau a dim digon i bethau eraill. Mae diddordebau, nid just ymarfer corff, ond mae bob math o diddordebau medru mynd â lot o'n amser ni dydy. Beth bynnag ydyn nhw. Bod nhw'n dynnu lluniau, bod nhw'n darllen. Unrhyw ddiddordeb, garddio, mae nhw'n medru mynd â lot fawr amser. A i'r graddau, da ni'n aberthu hefyd, mwyn treulio mwy a mwy amser efo'r pethau yma da ni licio. Mae Paul yn sôn am ymarfer corff ymhlith diddordebau, felly. A mae yna werth mewn hobbies, does? Mae yna werth mewn diddordebau. Ond, y fama da ni'n darllen, bod ymarfer diwioldeb, bod i hwn bob y gwerth. Sut ydyn ni'n ymarfer diwioldeb? Wel, sut ydyn ni'n cael gafal ar y gair? Ydych chi'n cofio be oedd y gair Groeg? Pawb wan, dim plant. Chi'n cofio? Eusebia. Chi'n cofio fo, achos ydych chi'n cofio'r enw Eusebio. Ynde? Eusebia. Mae hwnna i'r dad ydi. Ond am ryw reswm neu gilydd, mae pobl wedi bod yn defnyddio'r gair diwiol, person diwiol. A bod yna ryw elfen o warth yn y gair. Bora yma yn Rhiwlas, da ni eisiau adfer y gair Eusebia yma. Da ni eisiau adfer, da ni eisiau dod â fo nôl i ganol bob dim sy'n perthyn i ni. Yndan, da ni'n ymfalchio, dwi'n ymfalchio. Llarig, lle dwi wedi cael yn magu, ysgol, Bryn Refel. Dwi'n ymfalchio yn y pethau mae gyd. Dwi'n ymfalchio mewn pethau eraill. Dwi'n cofio cyfnod pan nad o'n i ddim yn cefnogi tîm pêl-droed Everton. Ni yn sôn am liw coch yn di fi, glas ydi bob dim. Bob dim o'n nghwmpas i yn las. Rwan ta, dwi wedi bod yn Goodison Park ac Everton yn curo. Da. Dwi wedi bod yn Goodison Park a ni'n colli. Ac yn colli yn ddifrifol. A dod adra a meddwl pam mod i wedi gwastraffu pres, amser, pam? Ac yn diolch i Dduw nad ydy'n iachawdwriaeth i ddim yn dibynnu ar dîm pêl-droed Everton. Sa'n byd wrong mewn cefnogi tîm pêl-droed, ond mae'n beth wrong, does? Os ydy'r gefnogaeth yn golygu mod i'n aberthu pethau eraill sydd yn bwysicach o lawer. Yr Eusebia yma, y diwioldeb yma. Sut da ni cael gafal yna fo? Wel, da ni wedi canu do. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma di defosiwn, darllen gair Duw, galw ar enw Duw, siarad efo Duw, mewn gweddi. Bod yng nghwmni'n gilydd, fel a da ni'n cryfhau y pethau yma i gyd. Eto, dwi'n ni'n ôl at y geiriau yma wan. Mae'r adnodau yma yn llythyr cyntaf Timotheus, maen nhw just yn cynhyrfu fi yn gyfan gwbl. Yn deud ydy, gorchymyn y pethau hyn i'th bobl. Dida am hyn wrth y bobl. Sonia am y gair Eusebia yma wrth y bobl. Maen nhw angen clywed. Achos mae'r geiriau yma yn mynd i fod yn fwyd ac yn fendith i'r bobl.
ymroi i'r darlleniadau, ymroi i bregethu a hyfforddi. Ac wedyn, paid ag esgiluso'r ddawn sydd yno. Chi feddwl wan, mae gennych chi donia, does? Yn y stafell yma wan. Mae ni wedi clywed rhai o'r donia. Rhaid na chi mynd i'r rhedag yn dda, neidio'n uchel, neidio yn bell. Siw bod chi'n mynd i'r reidio beics, siw bod chi'n mynd i'r nofio, chi'n mynd i'r bob math o bethau. Ac o wneud y pethau yna, da chi'n gwella wrth i gwneud nhw. Wel, mae'r gair Iwsebea, rhyw fath yn union. Mwya'm byd da ni yn y pethau yma, mwya'm byd da ni'n darllen gair Duw. Mwya'm byd da ni'n siarad efo Duw. Mwya'm byd da ni'n mwynhau cwmni'n gilydd. Fatha bore yma yn addoli efo'n gilydd. Mewn rhyw ffordd o'r uwch naturiol, da ni'n gwella yn y pethau yma. A mae golygu gwella yn y pethau yma yn golygu bod ni wedyn yn medru deud am y pethau yma wrth bobl eraill. Chi fraint, de? Chi... Cofio, pan fes i yn ysgrifennu'r cyffredinol y Presbyteriaid am gyfnod, cofio cael cyfweliad ar gyfer cylchgrawn golwg gen Dylan Iorwerth. A Dylan Iorwerth yn gofyn cwestiwn i mi, pwy di'r person mwyaf diddorol ti wedi gyfarfod yn ddiweddar? Chi feddwl o'n? Pwy di'r person mwyaf diddorol da chi wedi gyfarfod yn ddiweddar? Pwydwch ag atab, fydde? Achos fe rhywun wrth ychymyl chi'n meddwl nhw dyn nhw. A nes i feddwl am hynny bach, a mae'n mynd, wel, ti'n feddwl am fi? Y person mwyaf diddorol i mi wastad ydy person sydd newydd oed i nabod Iesu Grist. Person sydd newydd oed i nabod Iesu Grist. Na person mwyaf diddorol i mi. Y bywyd newydd yma. Yr antur newydd yma sydd newydd gychwyn. A mae Paul yn mynd ymlaen, cadw lygad arna ti dy hun. Chi licio'r frawddeg yna? Cadw lygad arna chdi dy hun. A mae Paul, pan mae'n siarad efo Timotheus, a Timotheus yn Ephesus, oedd Ephesus yn le, oedd o'n le amlwg, myd chwaraeon fel o'n i'n dweud, oedd hi'n dre fawr, Rufeinig bellach, Ephesus yn ail i'r Rufain, o ran dylanwad, ar ganol ffyrdd masnach yr hen fyd, o'na eglwys yno. Mae'n sôn am yr eglwys yma'n llyfr datguddiad. Ac yn llyfr datguddiad, mae'n gyfeiriad at yr eglwys, lle mae Iesu Grist yn siarad yn uniongyrchol efo'r eglwys yn Ephesus. Ac yn deud, ia, wyt ti'n dal i gredu'r pethau, ond ti di colli'r fendith gynnas o fod mewn perthynas a fi. Dyna mae Iesu Grist yn dweud. Da chi'n credu, ond does na'm cnesrwydd yn eich calonnau chi. Ma'ch meddyliau chi'n glir, eich bod chi'n dilyn, yn fy nili ni, mae'n Iesu Grist. Ond ar y llaw arall, ma'ch calonnau chi yn oer. Ac pan mae Paul yn sgwennu at Timotheus, mae o'n sgwennu at eglwys, os liciwch chi, sydd rwsyd neu gilydd wedi oeri. Sut da ni'n oeri fel Cristnogion? Da ni'n oeri pan da ni'n cadw'n hunan yn bell o ddiwrth air Duw. Sut da ni'n oeri? Da ni'n oeri pan da ni'n siarad efo Duw mewn gweddi. Sut da ni'n oeri? Da ni'n oeri pan da ni'n mwynhau cwmni Cristnogion eraill. Pan da ni'n cael cwmni Cristnogion eraill mor felys a godon ni o blaen. Wel, sut da ni'n cael ailafal ar y melystra na ta? Wel, mae'n syml dydi. Dod yn ôl at y Beibl. Dod yn ôl at siarad efo Duw. Ganwn ni emyn arall, achos dwi eisiau mynd â chi i China wedyn ar ôl yr emyn yma. Yr ail emyn, Dafydd, ti yr hwnna wrendi weddi, a ta ti y daw pob cnawd. Ti yr hwnna wrendi weddi.
Da hyder gostyngedig yn heiddiannau Calfari. Be arall feda'r fynd a'n bryd ni? Be sy'n cymharu ar pethau yma? Be sy'n cymharu am dymuniad calon i gael gafal ar yr Iwsebea yma? I ni fod felly yn bobl, fel mae Paul yn deud yn glir yma, sydd yn ymarfer y gair diwioldeb yma. China. Yn China, mae yna fath arbennig o blanhigyn bambŵ. Ac am 4 blynedd cynta oes y planhigyn, diolch yn tyfu bron o gwbl. Bron ddim o gwbl. Mae'r tyfiant i gyd yn digwydd o dan y ddaear. Ac oedd un o'r plant yn sôn am ras pre-cop. Mae'r gwreiddiau'r planhigyn bambŵ arbennig yma. Mae'r gwreiddiau fatha pre-cop. A ymestyn ymhell o dan y ddaear. A sa chi'n trio wan, sa chi'n gweld y planhigyn rhyw 2 oed ac yn meddwl, peth bach, di sylw. Sa chi'n trio i dynnu fo sa chi'n cael job ofnadwy. Mae wedi gwreiddio mor anhygoel. Mae nerth o'i gyd ynglyn â gyrru gwreiddiau allan. Y 5 blwyddyn, faint mae'r planhigyn bambŵ yn China yn dyfu, da chi'n meddwl? Ti'n gwybod ni? Ni ydy'r gwyddonydd yn ti ni. Tua 25 metr. Ond faint, be di uchder yr adeilad yma? Dwi'n yn siŵr. Dwi'n 25 metr? Na, dwi'n yn meddwl. Chi feddwl faint mae'r planhigyn bambŵ yn dyfu wedyn. Mae'n medru tyfu felly oherwydd beth sydd wedi digwydd yn ystod y 4 blynedd wedi bwrw gwreiddiau anhygoel. Cadw lygad yna ti dy hun. Sa rhywun yn deitha chi pnawma neu heno neu berofori. Be ddidodd Bryn yn capel bore Sul? Wel, dwi'n gobeithio sa chi'n trio cofio'r gair Groeg Iwsebea. Bo chi'n meddwl Iwsebea. Ia, y gair yma. Diwioldeb. Hefyd bo chi'n deud fel hyn, wel, nath Bryn sôn bod isio ni gadw golwg arna ni'n hunan. Ac i fi Bryn Williams, cadwa olwg arna chdi dy hun. Cadwa olwg ar dy ddiddordeb di yng ngair Duw. Cadwa olwg ar faint o flas wyt ti'n cael ar air Duw. Cadwa olwg ar faint o ddiddordeb sgyn ti mewn rhannu beth sydd yng ngair Duw efo pobl eraill. Bod yn ddefosiynol, bod yn lun ar Beibl. Bod yn ddefosiynol siarad efo Duw mewn gweddi. Ar hyd yn oes fel Cristion, dwi wedi cael ei lot haws i ddarllen y gair nag i weddio. Gweddio di bod gymaint fwy o ymdrech i mi. Nid gweddi efo pobl eraill yn ymdrech, ond gweddi ar ben yn hun yn fwy o ddisgyblaeth ac yn fwy o ymdrech. Satan, mae'r diafol wrth i fod pan mae'n medru'n cadw ni rhag siarad efo Duw. Mae'n jealous dydi. Mae'n ofnadwy o jealous. Un felly ydy'r diafol. Yn hollol jealous. Diolch yn licio i ni siarad efo'n tad nefol. A defosiynol bod yng nghwmni yn gilydd. Ffrindiau ni'n bwysig dydi. Ffrindiau ni fel Cristnogion, fel da ni'n gofalu am yn gilydd. Fel da ni'n diogelu yn gilydd. Oedd ni yn sôn am y ras. Mae yna rasus gwahanol oes. Y ras fwyaf enwog mae'n debyg yn y byd ydy'r ras fyra y 100 metr. Ac mae'n rhyfedd cael gema Olympaidd ydy heb Usain Bolt. Ras bwysig yndi, ond mae di mynd mewn llai na 10 eiliad. Chi'n rhedeg 100 metr o ge? Mae'n ras gyflym yndi. Ond pan da chi'n rhedeg i, mae'n nod chi. Mae'n gyflym i watchad, ond pan da chi'n rhedeg i, mae'n reit hir chi. Mae'n rhyfedd, mae'n hir, achos da chi'n rhedeg, da chi'n rhoi bob dim sgynno chi.
Ac rhoi bob dim sgynnoch chi am 10 eiliad, mae'n reis galad. Mae'n bwysig dydi, 100 metr, y ras bwysica. Ond oedd ni'n sôn am y ras hira, y marathon. Wan, mae'r bywyd Cristnogol sicr ddim yn sprint, na di. Nid sprintio rwsyd ydi bod ynglyn â gair Duw, nid sprintio di gweddi, nid sprintio di cymdeithas yn gilydd. Mae'r ras Cristnogol, mae hyd yn oed yn fwy na marathon. Mae yna ras arall dweud steeplechase. Mae hwnna'n ras da. Rhedag dros glidi, rhedag drwy ddŵr. Wel, dwi'n gweld y bywyd Cristnogol, sicr ddim yn sprint. Nid marathon hyd yn oed, ond yn fwy na hynny. Dwi'n gweld y bywyd Cristnogol fatha marathon sy'n steeplechase. Mae yna glida, mae yna beryglon, mae yna ddŵr, mae yna hyn, mae yna llall felly. A mae bywyd felly ydi bywyd y Cristion. Felly, be da ni angen? Ti angen bod yn y gair, dwyt? Ti angen gwachad ar ôl dy hun. Cadw lygad anach chdi dy hun. Ti angen bod yn y gair. Ti angen bod yn siarad efo Duw mewn gweddi. Dyma'r personal trainer, de. Mae'n lot o sôn am hynny. Wel, a bod mewn defosiwn efo Duw. Dyma'r hyfforddwr personol ar yn cyfar ni. A da ni angen cymdeithas yn gilydd. Felly, i grynhoi rwan, sut wyt ti am ofalu amdano chdi dy hun? Be ti am wneud yn wahanol wsos yma mwyn gofalu amdano chdi dy hun? Wel, dwi eisiau chdi gofio'r gair Ffrwd yma. Y gair mae Bible.net yn siarad fel hyn. Wrth gwrs y mae ymarfer corff beth gwerth, ond mae ymdrechu i fyw fel mae Duw am i ti fyw yn llawer iawn pwysicach. Hwna'n gyfeithiad iawn dydy, ond da ni wedi colli'r gair Ffrwd yn y cyfeithiad yna. Mae'n dda i ti yn y bywyd hwn a'r bywyd sydd yn dod. Ond y mae ymarfer diwioldeb bob gwerth. Dwi'n meddwl mae beth da ni angen wneud wrth yma ydy dod yn ôl at yr adnodau yma. Bod ni'n edrach, manteisiwch ar gyfle i watsiad dipyn bach o'r gemau Olympaidd. Chi watsiad yr athletwyr yma, ac i chi feddwl amdanyn nhw, pan maen nhw'n ifanc iawn, maen nhw wedi ymroi efo penderfyniad anhygol i fod yr hyn maen nhw eisiau bod. Wsos yma, wsos nesaf, ac wsos wedyn. Maen nhw'n anelu at yr aer, at yr arian, at yr efydd. Maen nhw eisiau bod y gora posib y medra nhw fod. Ac mwyn gwneud hynny, mae rhaid nhw wneud rhai pethau. Maen nhw'n gwybod bod rhaid nhw'n wneud rhai pethau. Mwyn llwyddo, mae rhaid nhw beidio gwneud rhai pethau. Da ni'r fath ydan. Da ni'r fath. Bod ni'n ymroi mewn ffordd newydd rha yma rwan. I fod y person mae Duw isio ni fod. I ni gymryd gafal ar y gair Duw ioldeb yma. I ni gymryd gafal newydd ha 2021. Gymryd gafal newydd yng ngair Duw. Gafal newydd mewn siarad efo Duw mewn gweddi. Gymryd gafal newydd mewn bod yng nghwmni'n gilydd fel Cristnogion. A wedyn mi fyddwn ni medru dal yn dynach yn Iesu Grist. Wedyn byddwn. Fyddwn ni'n medru dal yn dynach yn Iesu Grist. A fyddwn ni'n medru gafal yn llac iawn wedyn. Mewn pethau eraill. Dwi'n hiraethu a medru gafal yn llac mewn pethau sydd yn medru mynd am ryd i. Dwi isio gollwng gafal yn nhw. Dwi isio gafal gymaint tynach yn Iesu Grist. Yn cofio chi mynd yn ôl pan o'n i yn ymlwyddyn ola yn ysgol Brifysgol. Yn mis Mawrth oedd hi. Ac oedd hi'n bnawn Sadwn. Ac nath un o'n ffrindiau fi ddeitha fi fel hyn. Be am i ni fynd i Holyhead heno efo Leri ar genod? Holyhead na fi? Dwi'n mynd i dre.
Oedd hi'n Sadwrn, dwi'n mynd i dre. At yr hogia. Stori hir iawn yn fyr. Nid nod i'n dall yn iawn beth i digwydd i. Ond oedd Leri di dod yn Gristion rhyw chydig o fisoedd ynghynt. O'n i'n licio'r ffaith bod ti wrth i'n darllen i Beibl ac yn mynd i ryw gyfarfodydd. O'n i'n teimlo bod fi wedi colli'n chwaer. O'n i'n teimlo bod fi wedi colli. Oedd un o'n ffrindiau fi yn licio Leri'n ofnadwy. A be nath Leri, pnawn Sadwrn hwnnw, dweud, ti eisiau dod efo fi heno? Oes, medda fo, heb wybod i le. Gei di ddwad, medda, mae rhaid i ddod â bryn efo chdi. Wedyn mi oedd y boi ma'n ymhen ni. Ac yn y diwedd nes i roed i mewn, dda ni landio'n Gaergybi. Ac oedd lle dda ni'n mynd, capal oedd o. Ar nos Sadwrn. Capal! Dre ni eisiau bod efo'r hogia. Oedd yna lot fawr o bobl yna. O'n i'n trio meddwl am ffordd i fynd o yna, ond o'n y lle'n llawn. O'n i di niflasu yn gyfan gwbl. O'n i reit flin i dy gwir. Ac reit yn y diwedd un, am ryw reswm neu gilydd, reit ar y diwedd un. Dyma mi rei ymhen lawr. Pam nes i hyn? Wel, gwaith yr ysbryd glân, Mae mi'n deud wrth Dduw, os wyt ti'n na, Dduw, medda fi, dwi eisiau chdi wneud gwahaniaeth yn y mywyd i ta. Pam nes i ddeud hynna? O'n i rhannu hyn o Sadwrn efo ffrind i mi. Ffrind sy'n genhadwr yn Burkina Faso. Pam nes i ddeud hynna de? O'n na ddim byd yn y mywyd i hyd at hynny, fysa'n gwneud i mi feddwl mod i'n mynd i fod yn ista mewn capal yn Caergybi yn deud, Dduw, os wyt ti'n na, nid i wneud gwahaniaeth yn y mywyd i. Nath bob dim newid. Nes i'n gweld y newid, o pobl eraill yn gweld y newid. O'n i'n siarad efo ffrindiau mi mewn angladd yn Llarig yn ddiweddar. A dod atef ag yn dweud, oedd y ryfas di, ti'n gwybod pan nes di newid? Pan nes di holi head i'r lle yna? Boes yn gwybod, iawn. Ti'n gwybod pan nes di newid? Ac gwni dweud wrth ni. Oedden ni'n siŵr iawn os oeddech chdi di newid go iawn, sdi. Oedden ni fatha bod ni'n dal yn gwynt, mdo. Be sydd wedi digwydd i Bryn San Gael, A'r busnes capal yma. A, chi, ie. Fel mae'r pethau yma'n dal i newid yn bywydau ni. Ac os oes rhywun bora yma, os oes rhywun bora yma, ddim yn siŵr, ddim yn siŵr am y gair Eusebea yma. Ddim yn siŵr am y gair yma lle mae Paul yn deud wrth Timotheus. Mae rhaid i fod yn berson defosiynol. Mae rhaid i fod yn berson, sy'n dangos diwioldeb i bobl eraill. Wel, siaradwch efo Duw, Gymwch sgwrs bach efo Duw. Ac o wneud hynny, mi fyddi di'n gwachad ar ôl dy hun. Mi fyddi di'n cymryd gofal ohona chdi dy hun. Ti'n gwachad beth ti'n fita, dwyt? Ti'n gwachad bod chdi'n cael dipyn o mar ar corff? Ti'n trio gofalu am dy iechyd, dwyt? Ond mae'r pethau yna i gyd mor bwysig ydyn nhw. Maen nhw i gyd yn eilradd i'r bywyd defosiynol. Gwachwch ar ôl eich hunan. Gwachwch ar ôl eich calonna, gyfeillion. Gwachwch ar ôl eich eneidia. Achos mae yna gartra tragwyddol yn disgwyl ni, lle mae bob dim ond yn mynd i fod yn well. Dwi'n gorffan efo hanes aelod gwerthfawr iawn pan o'n i'n wneudog yn Wrecsam. Nancy Jones. Di gweithio am flynyddoedd efo'r Salvation Army. Ac oedd hi marw yn ysbyty Meilor. Ac ni'n cael yng ngalw ati. Ac fel lot o bobl Wrecsam, hanner Cymraeg a hanner Saesneg. Dwi'n marw Bryn mai. Dwi'n marw ymreichia Iesu Grist. But the best is yet to come. Ni di ddeud wrth y bobl, Be dwi'n ddeud? The best is yet to come. A nath i farw. Yn deud bod y gorau eto i ddod. Sut mae pethau? Wel, ma' nhw fel ma' nhw, ond hei. Mae'r gorau eto i ddod. Mae bob dim yn gwella. Sam diriwion yn perthynas ni fo Iesu Grist. Mae bob dim yn gwella. Gwatcha ar ôl dy hun. Gwn i weddio. Dwi'n diolch i ti Arglwydd am yr amser syml mae fo'n gilydd yn neuadd bentra Rhiwlas bore yma.
Yn gweddi arglwydd y bydd yn presenoldeb ni yma yn gwneud gwahaniaeth i'r bobl sy'n byw yn y tai o'n cwmpas ni. Bydd ysbryd glân di arglwydd da yn hael wrth bentra Rhiwlas bore yma. Yn syml iawn, am yn bod ni fel dy bobl wedi cyfarfod yma efo'n gilydd. Ni'n diolch i ti arglwydd, diolch i ti am gael darllawn o'r gair. Diolch i ti arglwydd bod Paul di sgwennu'r geiriau yma at i gyfaill Timotheus, a bod ni'n cael darllen y geiriau yma fo'n gilydd bore yma. Ac da ni'n gwybod arglwydd mor anhygol wyt ti. Da ni'n gwybod arglwydd pan oedd ti'n arwain Paul i sgwennu at Timotheus. Dy fod ti'n gwybod amser hynny, y basa ni yma yn Rhiwlas bore yma. Oedda ti'n gwybod pw fasa yma. Ac fel oedd Eirin yn gosod pobl arglwydd ista mewn llefydd gwahanol, oedda chdi'n gwybod amser hynny, lle yn union a basa pawb yn ista yn neuad bentra Rhiwlas heddiw. Da ni'n diolch i ti arglwydd. Dy fod ti oll yn oll. Felly arglwydd, helpa ni. Helpa ni fod fwy yn dair di. Yn fwy ffyddlon yn dair di. I ni fod fwy arglwydd eto yn galw ar denwd ac yn siarad efo chdi mewn gweddi. Yn fwy felly hefyd arglwydd eto. Helpa ni fwynhau cwmni yn gilydd. Cwmni yn pobl arglwydd. Ac i ni fuddsoddi yn gilydd. A da ni'n cyflwyno'n hanwyliaid i ti. Meddwl arglwydd, meddwl am ddau yn arbennig, meddwl am Gareth, brawd Nia, Elwyn, tad Nia. A ddau mewn gwendid. Ac yn gofyn i ti i bendithio nhw arglwydd, i bendithio nhw anerth newydd. Mwyn cyfarfod i sefyllfaoedd nhw. Aros efo ni, gogoniant i enw Iesu Grist. Amen. Amen. Gawn ni, os ydych chi'n meindio, yr emyn ola de, gawn ni ganu'r un eto, tir hwn a wrendu weddi. Os gawn ni. Achos chi gwyddost gydd feddyliau yng nghalon a chrwydrada mynych hon. Chi, os da ni'n crwydro'n ormodol de, gair Duw sy'n mynd i'n helpu ni rhag crwydro. Ganwn ni, wel, nhw'n ni wrando, nhw'n ni bod yn rhan o'r gan. Diolch, Steffan. This
ti'n canu neis, Fion. Diolch fawr iawn ti. Gawn ni fod yn dawel am funud bach. Rhain gofal i'r arglwydd. Diolch i ti, arglwydd da. Gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân. A fod o gyda ni. Yn awr a hyd yn oes oesoedd. Amen. Amen. I'r harmoni, gad dim fod fel